Jericho, Jericho, Jericho. The walls came tumbling, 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 tumbling down. Hallelujah! Just hit the bell of Jericho, Jericho, Jericho. Just hit the bell of Jericho, and the walls came tumbling down. Yeah, Lord. Josh beat the battle of Jericho, Jericho, Jericho. Josh beat the battle of Jericho, and the walls came tumbling down. You can talk about the king of Gideon, you can talk about the man of Saul, but none like good old Joshua at the battle of Jericho. Up to the walls of Jericho, he marched with spear in hand. Spear in hand, bold, old, and ram horn, Joshua cried, 'Cause the battle lamb in my hand. Praise the Lord, and the lamb ram, she won, began to blow. The trumpets begin for the song. Joshua commanded the chillin' to shout, and the walls came tumbling down. Taking in the sights. Yes, I guess so, sir. Good. Well, have a good time, man. Bye, sir. Thanks. Bye, sir. Goodbye. Manchester City, ou encore numéro 12. Très bien, parfait. Bonjour, capitaine. Vous êtes accosté au hangar numéro 3? Yes, and they're loading grain already. You seem to be pretty busy this morning. C'est ainsi de l'année, on est toujours occupé. En plus, on a la nouvelle récolte des prairies qui nous arrive. Also, I wish you'd take number 35 down on 33, please. Hello, Tommy. Yeah. How's it going on the hump? Well, not bad, Bill. We'll get 450 by then. Are they piling up on you? Well, not so long as we can keep it rolling. Hey, Bill! Yes? You just got to take the back car. Okay. Hello. Well, Tommy, dear. Okay, you work right through down there. Just a minute, Tommy. I'll ask the engineer. Hello, Albert. Oui. Your master demands si tu veux qu'on travaille sans arrêt. Le bien avec moi, hein? Hello, Tommy. All right, what else, then? Okay. Hello, Marie. Comment ça va? Ask her if she's got a girlfriend for me. Avez-vous une amie?
Parce que vous êtes notre nouveau.
sarebbe mia cognata. Thank you.
gal. Il aimait le divin enfant, jouait au bois et donnait musette. Il aimait le divin enfant, chantant tout son appellement. Ouais, non, il est sur le mal. Regarde la belle étoile. Regarde-toi. Regarde la belle étoile. C'est beau, hein? Ici, il n'y avait pas de maison. On passait ici en automobile, on avait ici à la chapelle de la réparation. Et puis on passait ici, c'était simplement vaches ici. Ce qu'on voyait, c'était des vaches. On pouvait avoir du lait toujours. Toi et moi, on habite la même rue. Ça veut pas dire qu'on verra les mêmes choses. Ni qu'on écrira les mêmes chansons. Ça sera deux chansons différentes qu'on fera. Seulement, les gens diront, voilà des gens d'un même pays. Tu prends les trottoirs de Raymond Lévesque? Les trottoirs? Bon, enfin. Avez-vous remarqué sur les trottoirs, les petits enfants s'amusent?
Avez-vous remarqué sur les trottoirs les grands pas et les uses? Avez-vous remarqué sur les trottoirs les petits enfants jouvilleux, tandis que leurs aînés au front tout noir passent et dégueulent leur bile? Avez-vous remarqué sur les trottoirs les petites filles jouent à la mer, et les petites poupées, sans le savoir, ont un père à la guerre? Car sur les perrons, petits soldats se livrent dure bataille, mais ça ne dure pas long quand un soldat tombe sur le derrière et puis braille. Le CPA qui gueule son cafard en arrière du quartier, crachant de la fumée. On se croit en enfer et les grincements de fer de l'époque moderne nous foulent dans les tavernes. On oublie sa misère devant un verre de bière qu'on achète à crédit à Saint-Henri. Une dizaine par famille, plus vite que plus tard, les plus vieilles à l'aiguille reprisent les gueulards. On poussait qui mieux mieux, imitant le plus vieux, et aussitôt qu'on peut, on s'efface les lieux. Un peu d'éducation, mais manquant d'affection, on devient des endurcis à Saint-Henri. On se marie à 20 ans, aussitôt des enfants. Mais comme c'est trop vite, la misère et sa suite s'installent dans un salon, au grand comme selon ce que l'union pourra obtenir par contrat. Si les prix montent encore pour mener barque à bon port, elle travaillera aussi à Saint-Henri. Thank you.
Bonsoir, papa. Philosophe, écoutez, cette phrase est pour vous. Le bonheur est un astre volage qui s'enfuit à l'appel de bien des rendez-vous. Il s'efface, il se meurt devant nous. Quand on croit qu'il est loin, il est là tout près de nous. Il voyage, il voyage, il voyage. Puis il part, il revient, il s'en va n'importe où. Cherchez-le, il est un peu partout. Le soleil rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil attend. Ici-bas, souvent chacun pour faire chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là, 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 mais le soleil ne la voit pas. Faut la trouver, faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas, et toujours lui. Le soleil, rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil y attend. Thank you.
et grazie in eternum core di eucaristico Iesu. La gioia di sedersi. Thank you.
Et pour ouvrir cette représentation en beauté du côté sexe, talent, charme, grâce, élégance, l'extraordinaire Mademoiselle Mishka. Excuse me, but I ask accents here. Accents for tanto piano, and you play piano. Once more, 24. Give me sforzando piano, each time as it is written. That's good. No.
Le Canadien mène 1-0. On est à la deuxième période. Le disque appartient à Young. Il le renvoie à Gadsby. Là, c'est une autre passe. À Parker McDonald et une autre captée par Howe. Son lancé est bloqué par Plante. Elle est reprise par Jean-Claude Tremblay. On est prudent depuis le début de la période. Voilà le relais Richard qui cherche Maud de l'œil. La passe est ici, il est seul. Il lance et tombe! Flottait dans son pantalon, de là lui venait son surnom, aux les culottes. Et avec une cinquième année, savait à peine compter, aux les culottes. Comme il baragouinait l'anglais, comme gardien de nuit il travaillait, aux les culottes. Même s'il était un peu dingue, il avait compris qu'il faut être bilingue, aux les culottes. Un jour, quelqu'un lui avait dit qu'on l'exploitait dans son pays aux jolies culottes. Les Anglais avaient les bonnes places qui lui riaient en pleine face aux jolies culottes. Il n'a pas cherché à connaître le vrai fond de toute cette affaire aux jolies culottes. Son élite et son clergé depuis toujours l'avaient trompé aux jolies culottes. Vous, mes petits-enfants, vous allez voir qu'à l'école, nous sommes bien. Vous venez ici pour la première fois, vous allez être obligés de laisser votre maman, laisser votre papa pour venir passer des journées avec nous. Mais vous allez voir, vous avez des institutrices qui vont s'occuper de vous très activement. Ils vont vous faire de beaux jeux, ils vont vous faire écrire de belles choses, ils vont vous apprendre à lire, à compter. Vous allez voir ça, vous allez être très heureux avec nous. Est-ce que vous êtes fiers d'être avec nous, mes petits-enfants? Bon, ben c'est beau. Vous allez voir ça, vous allez nous aimer. Vous venez pas ici à l'école, n'est-ce pas, pour vous faire battre. Apprenez-le bien. Vous venez pas ici à l'école pour vous faire reprendre. Vous venez ici à l'école pour apprendre. Alors, vous, mesdames, messieurs, j'aimerais, n'est-ce pas, que vous donniez à vos enfants les mêmes dispositions que nous avons. Ils viennent à l'école, et puis il faudrait leur dire que c'est un endroit où ils vont être bien, où les institutrices vont bien les recevoir, où on va leur montrer de belles choses, et non pas leur dire, n'est-ce pas, qu'ils viennent à l'école puis qu'ils vont se faire placer. J'aimerais, n'est-ce pas, que vous leur disiez continuellement ces choses-là, les mettre dans l'atmosphère de notre école, faire aimer notre école. Et s'ils commencent à aimer notre école en première, ils l'aimeront jusqu'à la septième année. Nice.
Eloheinu melech holam, asher tereshanu b'metzozav v'tzivanu lahad l'kneir shel Shabbat. Amen. Yom ha-shishi v'yichulu ha-shamayim v'oretz v'chol tzvom, v'yichalalihim ha-yom ha-shvim lachto v'asher osom, v'yishbot b'yom ha-shvim ikum lada v'asher osom, v'yichalalihim ha-shvim lachto v'asher garçon tout à l'heure, hein? Oui, je vais le faire arriver. Casser les amours, hein? Ouais. On va courir ça, ça serait pas. People say
love's a game. A game you just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then this fool will rush in. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, oh baby, words I want to hear. Baby, put your head on my shoulder. Vous aime, vous We study English every day. We're studying English every day. We are studying English now. We are studying English now. Il reprenait le fil de sa narration avec plus de confiance qu'il ne l'avait commencé. Il reprenait le fil de sa narration avec plus de confiance qu'il ne l'avait commencé. Repeat the correct answer. One. John is reading the newspaper. What? What is John reading? What is John reading? Oh, mademoiselle, si chère de la mer. Arrêtez la machine, là. Gate. Gate. Face. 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 They are going to the airport. Where? Where are they going to the airport? Where are they going? Thank you.
venais dans ma maison. Tu verrais l'envers de ma vie, l'endroit de mes quatre saisons. Jour après jour, les jours sont longs. Chanson, si tu venais dans ma chanson, tu verrais les mots à l'envers et tu en aurais le frisson. Le mot amour, c'est abandon. Messieurs, c'est une chanson que j'ai dédiée à tous nos copains qui sont derrière les barreaux en ce moment pour la même raison qui est aussi la nôtre. Patriot, tu dis seul québécois, le temps est maintenant venu. Relève enfin ta tête de pierre, bientôt c'est nous qui ferons la loi. Nos pères avant nous ont crevé pour défendre ta race et tes droits. Tant pis si l'on doit y rester aux armes québécoises. Regroupons-nous pour mieux frapper l'ennemi qui partout nous aide. Gabriel. Ok, attention. Monsieur le maire, parmi les problèmes que vous avez à résoudre, quelle priorité accordez-vous à celui de la circulation? Il en est de la circulation dans une grande ville comme de la circulation du sang dans le corps humain. Si les artères ne permettent pas une libre circulation, il peut en résulter une congestion économique très regrettable. Car lorsqu'on dresse des plans pour résoudre les problèmes de la circulation, il ne faut pas résoudre les problèmes d'aujourd'hui seulement, mais éviter d'en créer d'autres ou essayer de les résoudre à l'avance, ceux qui pourraient se produire dans 10, 20 ou même 30 ans. Monsieur
One more time, Andy, go on. Parfois j'ai de la peine, tu resteras mon seul amour.